Амассатә информациа ахархәагақәа асоциалтә еихшараҿы иааныркыло аҭыԥи урҭ ауаажәлар рҭахрақәа рхарҭәаараҿы аинформациа аганахь ирымоу ауадаҩрақәеи, насгьы аполитика, акультура, аекономика ирызку азҵаарақәа рыӡбара. Абарҭ атемақәа ракәын изызкыз астолгьежь аусура. Уи аартуа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ажурналистика акафедра аиҳабы Гәырам Амқәаб иҳәеит, аусмҩаԥгатә амҽхак ҭбааны, ахықәкы акәзар, ихаданы ишиаԥхьаӡо. Асасцәа бзиала шәаабеит ҳәа раҳәо иазгәеиҭеит, астолгьежь аусура ишалахәу Урыстәылеи Ҭырқәтәылеи рҟынтәи ааԥхьара зыҭаз аҵарауаа, насгьы Аԥсны амассатә информациа ахархәагақәа рхаҭарнакцәа. Амилаҭ журналистикаҿ иара аҿы, иара зехьынџьара аҳәынҭқаррақәа рҿы еиԥш аглобалтә процессқәа мҩаԥысуеит. Ҳара иаҳҭахын ргәаанагара рҳәар еицырдыруа ажурналистцәа абарҭ аглобалтә процессқәа аҳәынҭқарра дуқәа рҿы ишымҩаԥысуа, иара убас аглобалтә проблемақәа шымҩаԥысуа аҳәынҭқарра хәыҷқәа рҿы, насгьы абри аилкаара анаҩс ажурналистикеи акультуреи аҿиареи убри шьагәыҭс иаанахәарц иарбан иҟоу абри аилкаара. Астолгьежь аусура аҵакы хада аман иԥхьаӡоит ауниверситет аректор академик Алеко Гәарамиагьы. Иара иҳәеит, ари аусмҩаԥгатә ҳтәылаҿы иреиҳау аҵараиурҭа 85 шықәса ахыҵра ишазку. Убри аан иазгәеиҭеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет амилаҭ рхақәиҭратә қәԥара иалҵшәаханы аԥсуаа ироуз шакәу, араҟа аханатә бзышьаҭакыз атрадициа бзиақәа иахьагьы мырӡакәа еихаҳауа ишаарго. Даараӡа хҭыс дуны исыԥхьаӡоит имҩаԥысуа астолгьежь, избанзар ҳаԥхьаҟа ишьҭоуп даара ирацәоу азҵаарақәа ажурналистика аганахьала, ҳара ҳмилаҭ арҿиара амҩа иқәуп, убра ажурналистцәа рроль даараӡа иӷәӷәоуп, еиҳаракуп. Убри аҟынтә, ҳәарада, иахьатәи асасцәа бзиала шәаабеит ҳәа анраҳәо, инацҵаны исҳәарц сҭахуп, ҭабуп шәахьааз Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны абри ашықәс иазкны имҩаԥааго ахҭысқәа рҟны шәхы ахьалашәырхәуа. Аҵарауаа рықәгыларақәа рҿы ирзааҭгылан ҳаамҭазы ажурналистцәа русураҿ хра злоу азҵаарақәа, иалацәажәан адунеи аҿы имҩаԥысуа аглобалтә процессқәа рҿы ҳаамҭазтәи амассатә информациа ахархәагақәа иааныркыло аҭыԥ атәы. Иазгәаҭан атемақәа, урҭ иреиуан 21-тәи ашәышықәсаз амилаҭ ҵасқәа рыҿиашьа, амилаҭ культура шьаҭас измоу, амассатә информациа ахархәагақәа рыцхыраарала ауаажәлар реидкылара аларшара. Ҷыдала иазааҭгылан аԥсуа қьабзқәа рҳәаақәа ирҭагӡаны амедиакультура аҿиашьа атәгьы. Акультура, аҵас, ақьабз, ажәлар рҭоурых, убри зегьы шьагәыҭс иамазароуп аҳәынҭқарра аҿиараҿы. Убри аныҟам, сара сгәанала, иарбанзаалакгьы ахырхарҭа аҿиараҿы ихьысҳахоит. Астолгьежь аҿы иахәаԥшын Урыстәылантәи иаашьҭыз авидеонҵамҭа, уи аҟны иазааҭгылоуп алацәажәаразы иалху атема ҳаамҭазы шаҟа актуалра амоу. Аурыс ҵарауаа ирҳәеит ргәаанагарақәа, ирҭиит изазҿлымҳаз азҵаарақәа. Аиԥылара мҩаԥысуан аинтерес аҵаны, аусмҩаԥгатә аиҿкааҩцәа ируаку Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны ахада ихаҭыԥуаҩ Максим Ӷәынџьиа иҳәеит, ҳаамҭазы адунеи аҿы имҩаԥысуа аполитикатә хҭысқәа зегь ҳасаб рзуны, ас еиԥш хганк ахьеиқәшәо, иахьеицәажәо астолгьежьқәа русура аҵак ду аман ишиаԥхьаӡо. Аҵарауаа рықәгыларақәа мҩаԥысуан х-сааҭк инарзынаԥшуа. Араҟа иззааҭгылаз атемақәеи иҟаҵаз алкаақәеи кьыԥхьхоит Урыстәылатәи аҭҵаарадырратә журналқәа руак аҿы. Елана Лашәриа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.